some time now. For some years, almost 6 years now. What is all this? We don dey date. I dey use my body. I be street girl. I dey do runs. I dey do hook up. Any pass, I dey do. So when I don go come, I go give am money, make him dey build house now, so that we fit dey together. Because me sef, I dey tire for the work. Make no be say I no achieve anything for this street work I dey do. So I dey give am money, make him dey build house. Only for him to finish house o, I say make I go see house. Honorable Ken, do you know Honorable Ken? You know Honorable Ken? Honorable Ken is my friend. You dey give me money, give me money for what? Only for me to go the house o. I see this man with woman for house and I use my money, my sweat, my body wey I sell, God go judge you. My body wey I sell, money wey I dey give am make him build house. I see woman with am for house. I no want again. Make him just pack out. I carry no Honorable Ken wey dey give you money. Make him pack out. Make him Hello, ladies and gentlemen, it's your boy Prince Ubi. Well, we are out here again with some uncertain issues. Stand side me is a young man. He come with very serious complaint. He say he go like make we help am talk to this girl wey dey threaten him life. Say the girl dey trouble him life, so he no understand sef. Na make him come o. Make him for come end problem, so we go fit help am talk to this girl. I no wan talk much. I go like make him explain to una. Oga, abeg, explain to audience wetin dey happen. Okay, bros, no be small o. This life wey we dey, this life, if you marry yourself, na problem. If you no marry yourself, na problem. House wey me I dey, I don live for the house almost 6 years now. So now my woman, na him dey threaten me. Come threaten me say make I comot for my house, for the house where I dey stay. I say, "Wetin dey happen?" She say I go must comot. Say she give me 48 hours. Say make I comot for my house. Say, "Who be that?" Say, so I no just understand. I for want make he call the woman. Say, make he call am, make he, at least make me and she, we dey for round table talk. But I no know wetin that, because if I take my anger on her, say problem fit happen. So na make I dey call, report this matter to you. So make you call her. So make the world hear everything. Na make I dey come complain this matter to you. Thank you. But wait, make I ask you, the house na your house? The house. Yes, man, na my house. Na your house? Yes. Then why she go come dey pursue you from your house? Na which kind nonsense thing be that? Well, no be small o. She dey give me 48 hours. Na woman dey threaten you? Dey threaten me, say I go pack comot from my house. Ah, ah. Who does that? What is that nonsense? So I dey want make he call her come, make he sef be as my witness. Settle this matter. Omo, this matter serious o. What is all this? Eh? Just dey come threaten you say she give you 48 hours make you for pack comot for the house. As wetin? I no just understand. I suppose to come with police along, but I say make I first call report this matter to you. Say make you call her, na make I just dey come alone. I no just understand. Please help me call her. Make she come talk wetin happen for her mouth. Is it that when you dey build the house, she give you money join build the house or anything? If she give me, she no give me money, na my woman. But if she give me money sef, she go wan tell me my money no, my money sef dey. She go wan tell me say make I pack comot for the house. Ah, God. Go for my house. Well, wetin go happen be say we go try our best. We go call her make she come outside. For what now? So guys, you have heard everything. Make we just call the girl, make we hear her own side of the story. Then we see how we fit take resolve am. So don't forget to drop your comment and share this video. If you are watching on Facebook, just follow the page, and if you are watching on YouTube, just click. Make we just try call the woman make she come outside. Make we talk to her why she dey come dey insist say you must comot for the house. Come dey threaten you say she give you 48 hours. For my house. Which kind thing be that na? Eh? See. So guys, just stay and watch the end. Man don cool down. Man don cool down. I make. Okay, guys, I've been able to contact the girl. She say she dey call. I don tell her make I call her. She say she dey come. Make she come. Make we hear her own side of the story. So we go fit talk to her, then see how we go fit take resolve the matter. So make we wait for her to come. Na she be this, abi? Yes. Good afternoon. You called me now. I no get strength for this man. You no get strength? I no get him strength. Na because of this man I call you. Only God know wetin I go do am. I no get him strength. Wetin you go fit do me? Wetin you go fit do me for this life? You dey see am? Na you dey tell me say make I comot from my house for 20, they give you 24 hours. In fact, now see, as they comot from here this evening, you no get that kind mind. No problem. You go see wetin I go do. I go deal with you. Yes, na she. Madam, when I don deal with you finish, you go fear woman. You no have that mind. You no have that kind. Okay. You no fit for my house. I go do you, eh, see, to die go hungry you. You never know me. I go show you pepper. You too small. You too small to even threaten me sef. I go do you. I get sister. I get sisters wey go follow you make problem. My own, as you dey tell me. My own sweat. You give me 48 hours. My sweat. You no fit. Madam, wait, for the man house, na you dey come threaten am, dey pursue am, say make him comot. Which kind nonsense thing na? Oga, eh? What is all this? It's like he no tell you wetin happen o. Wetin happen? Wetin? He say you dey pursue am from him own house. Na wetin he tell you be that. Wetin happen? You no give am gist. You no give am gist. What do you expect me to tell am? Tell him everything na. Tell him the truth. The real owner of the house. See, be careful o. See am, na you dey shine eye for me o, for my own house. I no understand, Oga. You dey shine eye for me, you dey threaten me. Wetin happen? Wetin be the problem? Make I hear you. Yeah, tell am wetin happen. Since e be say you no wan talk, I go talk am. Talk, make I hear. This man na my guy. Okay. Na my man. We don dey date for some time now. For some years, almost 6 years now. What is all this? We don dey date. I dey use my body. I be street girl. I dey do runs. I dey do hook up. Any pass, I dey do. So when I don go come, I go give am money, make him dey build house now, so that we fit dey together. Because me sef, I dey tire for the work. Make no be say I no achieve anything for this street work I dey do. So I dey give am money, make him dey build house. Only for him to finish house o, I say make I go see house. Honorable Ken, do you know Honorable Ken? You know Honorable Ken? Honorable Ken is my friend. You dey give me money, give me money for what? Only for me to go the house o. I see this man with woman for house and I use my money, my sweat, my body wey I sell, God go judge you. My body wey I sell, money wey I dey give am make him build house. I see woman with am for house. I no want again. Make him just pack out. I carry no Honorable Ken wey dey give you money. Make him pack out. Make him pack out. I no want any problem. Honorable Ken wey buy you that car, buy you that jeep. I carry no am. It's my friend. It's your friend. You give me your friend. I sell my body. Oga, wait, okay, na you dey set the pass dem for her. Oh God, this one na my girlfriend wey I dey Not anymore. Me, I don break up with you. I no want. But some, when she dey go talk for here, say she dey give me money to go build house. The money she dey give me, na me dey set pass to her. Ah, wait, Oga, wait, I no understand. Your girlfriend, eh? You dey set pass for her, make she dey go sleep outside, dey bring money for you. Na me dey give her run sometime for her to get that money. Madam, wait, na your boyfriend be this? Na my man. Wait, is it that she no know? She no know. Bros, calm down first, calm down. You no dey shame, you dey come dey talk. Your girlfriend, na you dey arrange. Wait first, Oga, calm down. See, anyhow you do, you must comot from my house. No long talk. You no fit. Oga, calm down first. Wait first, madam. I go deal with you. Madam, wait first. Make I ask am something. Na your girlfriend be this? Na my girlfriend. Your girlfriend or na your worker? Which of them she be? Na my girlfriend. Your girlfriend. Me and she don friend for a long time. So you now, you dey carry your girlfriend dey give men, make she dey sleep with, dey bring money for you. Yes na. I tell her make he build house. She no know say na me dey do that kind work for her. As e be say I no dey steady this work, they go fit call me for another place, I go go. Madam, wait, you which kind person you be? Na because I love am and I trust am, na im make me do am. Na make he dey carry dey give men, make he dey go sleep with, dey bring money for am. No be say na for am, I dey give am make he use am build house, so me and him go stay. Wait, una two, I no know wetin dey worry una o. Oga, you no dey work. Me, I no get better work. I no get work. You no get better work. So na woman dey feed you. Na me dey do everything for am. Now you come go carry, wait, I see. So now that means when you work, na you dey bring the money. I go bring the money give am. Then na me dey do some connection for you to get those money. No be by connection. I no care whether you do or not. Leave my house. I no want again. Madam, wait. So now, make I get you well. Make I get you. Calm down. After everything, na you, when you go this thing, you no fit go build the house by yourself. You carry the money dey give am, make you build the house by yourself. I no dey steady na. I no dey steady. I dey find money to complete the house. No worry. You wey be oga, you wey be man wey suppose go outside go hustle. Na girl come dey go hustle, dey give you money, make you carry build house. Cloth o, shelter, everything na me dey do for this man. Oga, that one no mean say I dey come tell her say. E don tire me o. You no go fit dey enjoy my sweat. I get big men dem wey be say, I get friend dem wey be big men dem. You dey hear me? And this my wife. I get another wife. E dey am for village wey she no know. Eh? Yes. Could you imagine? He bring that woman for my house. You tell her say you get woman for village. And she no know. She no know. She no know. So now that means you dey carry her money, dey feed your family for village. Yes, na wetin he dey do. Oga, you dey carry woman money. You, madam, you be mumu, you be goat. Meh, na how you be. Oga, you no go blame me. You be goat, no be which I be no blame you. You no know wetin I dey feel. Na you go go work for man, come give man, make him take shop, you dey go sell your body. Your boyfriend dey carry dey give men. Eh? I no know say e go happen like this. I love am, na im make me do am. This man no fit settle am, you go go court. You no fit o. This man no fit settle am, you go go court. Oga, you which court you wan go now? Na you dey talk say you go go court, dey stay make man. You get money? Easy to dey for street. Eh? You get money? You break my heart. You dey carry woman money, dey feed family. Make I comot from my house. Your house, which your house? Because he give me some money to go build a house. Im 10 naira no follow for that house. You tell say my 10 naira no follow. You go fit follow me swear say my 10 naira no follow. See this man. Honorable Mike, Honorable Mike wey buy you that jeep. You know Okay, wait, make Oga wait. Oga wait, make I get you first. 1.5 million. It's none of your business. Ken, how you carry know Honorable Ken? Oga, wait, make I ask you. Oga, wait, make I ask you. So the Honorable Ken wey you dey talk, na you him give the money or na she him give you the money? She, him give her the money. Wetin she go do with am? I sleep with am. I give her my body. She go sleep with am. I know, and na my girlfriend, I know. I know everything wey dey happen, but she for her mind, I no know wetin dey happen. Oga, no long talk. Just tell her. Tell her say you go call me come out. This thing Everybody dey out there dey see. I dey tell her now, I dey warn her, make him leave my house. You no have that power. You no fit. You no fit. Make him pack out of my house. You no fit. Because I know wetin I go through to build that house. Wetin she dey talk for here now, you dey at fault. Woman go dey at fault now. You be man, you no go work now. Woman go dey sell her body come because say you set pass for her now. You dey talk say she no get right to pursue for her. So she go dey, so na she get right to pursue. And the worst part be say you go carry your village wife dem come put for the house. The girl wey go sell her body come now, she no get place to stay. Which kind person you be? No be say she no get place. She just come visit me, come see that one now. She come dey talk say. I come to see my house because he tell me say he don finish the house. Okay. I come to see the house. I see am with him wife. I no want long talk. Just let me be. Leave my house. Leave my house. Na wetin I Oga, see. Leave my house. Madam, leave my house. Oga, see, wetin dey here be say you go leave the house. Which one be make she go and find somewhere sit down? See, I go arrest this man. You go go court. You no fit. I go deal with it. I go show you. You no have that mind. You no. You no dey work, wey no get money to carry. Na you dey tell person say you go go court. You dey try me. Eh? No problem. Because say you think say you get big friends. You never know me. You no know Person dey go hustle, dey come. You na the only the pass wey you dey sell. Wait, wait, when you go sell the pass come, na all the money you dey carry give am, or na get percentage wey una dey share? No be all o. I dey collect the one wey I go use take care of myself. The rest I dey give am, make him use am build the house. Okay, which I know say him dey comot money from there. I know say you dey give me money. That one na for sure. I dey give you money. That one no dey enough for you. But you no get that right to tell me say make I comot for that house. That house, my money sef enter. My money na. And I just thank God say all the document na my name dey. Him name no follow. Your name dey. Okay, all the document na your name. Na my name dey. Na why I go put him name? My name sef dey for some places. Your name, I don go comot am o. Am I not your husband? The land buying, everything na my money. Land buying, land buying. From the cement, the sand, everything to the roof, na me get am. You go comot from my house. Oga, mo pass corner, mo go talk this thing. You go comot from my house. Oga, come, mo pass corner, go talk this thing.